Я молю Аллаха, чтобы мы оказались в вечном раю под зеленым знаменем любимца Всевышнего Аллаха. Человека, который вывел нас на путь спасения и счастья. Это наш имам, наш любимец, наш заступник и свет наших очей. Нашего любимого пророка Мухаммада, да благословит его Аллах, и приветствую. Man الدنيا شوية جان صار وخيرا بشوية وقتها بتصعب في سدال وقتها يوم شبع محيق وقتها يبتين سبايو ما بيرك سيال من عن بيرك ويبستان سيدو ويجري سيدو من يخيرا وقتها هذا هو